Гәықәтәи ауахәама Аԥсны аҳра ашәҭымҭазы иргылаз ауахәамақәа иреиуоуп. Уи архитектурала даҽакы иаламҩашьо ахатә хаҿра змоу, 10-тәи ашәышықәсазы Леон Ахԥатәи идҵала иргылаз, анаҩс дахьжыз аԥшьа ҭыԥуп. Иахьатәи аамҭазы уи еиҭашьақәыргылатәуп аҟынтә Аԥсны ақьырсиантә иашахаҵаратә уахәамеи акультура аминистрреи раԥшьгамҭала, аҳәынҭқарратә хортә капеллеи Сретентәи абри аҭыԥ ахори агәыҳалалратә концерт амҩаԥгаразы ааԥхьара рыман. Аконцерт программа инақәыршәаны, аԥсуа жәытә динтә ашәақәа рынагӡарала ихацдыркит аԥшәмацәа. Урҭ ирымардеит ааԥхьара змаз ахор ашәаҳәаҩцәа. Аиԥылара иаҭааит атәыла аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩцәа, асасцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, рыцҳашьа ҳара. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, рыцҳашьа ҳара. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, рыцҳашьа ҳара. Гәдоура имоуп аби аԥеи аԥсыцқьеи уажәгьы наӡаӡагьы ԥымган ами. Ицқьаӡоу ахы ҳрыцҳашьа ҳара. Ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз ҵых ҳара. Жәҩан иҟоу ҳаб, ицқьахааит ухьӡ, иааит уԥшаара, ҟалааит угәаԥхара хыхь ажәҩан аҟны еиԥш, ҵаҟа адгьыл аҿгьы. Ачаз ҳхәарҭам иҳаҭ ҳара иахьа, иҳазнышьуа алқәа ҳара ҳтәы нқәыш узынҳажьу еиԥш, ҳалоуп ҳаразгьы аԥышәара, агыцәҭарха ҳара ацәгьара. Это собор, где лежат абхазские цари, где всегда прославляли Бога на родном, Богом данным языком. Связь с Творцом неба и земли на родном языке — это и есть православие. Любое обращение к Нему на родном языке — это делает нас братьями во Христе. Ҳаизыразны ҳҟало Анцәа иҟаиҵа, аизыразра ахы аԥсҭазаара, мир всем. Ирине Паси, ҳаизыразны ҳҟало Анцәа иҟаиҵа, ҳаизыразны, ҳаизыӡырҩуа, аиҳабы, аиҵбы, абра ишьҭақәоугьы, абарҭ рызегьы аамҭала рыԥсадгьыл бзиа ишырбоз, ишырхьчо еиԥш, абас ҳаргьы ахәыҷы, аду, аиҳабы, аиҵбы ҳазхәыцуа Анцәа иҟаиҵа, Анцәа шәиныҳәа ҳашәныҳәазаап. Особое такое обращение ко всем тем, кто сегодня будет участвовать в этом песнопении, петь Творцу неба и земли, всему роду человеческому. Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡало Мықәтәи ауахәама аиҭашьақәыргылара аамбеижьҭеи 60 шықәса иреиҳауп. Ахыбра аӡы кылсуеит, аԥенџьырқәа џьара-џьара иҭагылаӡам. Ауахәама ашҭа агәҭаны иргылаз акәалаԥ ахархәарала агәахәара змаз зегьы ауахәама аиҭашьақәыргыларазы рхатә лагала ҟарҵар ауан. Концерт, он благотворительный, и мы хотим выразить благодарность в первую очередь нашим партнёрам, Сретенскому хору, которые нашли возможность сегодня, несмотря на свой плотный график, откликнуться на нашу просьбу и приехать сюда, в Абхазию. И также, конечно, хотим поблагодарить всех тех, кто сегодня принял участие для того, чтобы этот концерт сегодня состоялся. Уверен, что подобного рода мероприятия, они как раз-таки направлены на духовное единство и на сближение наших народов. Аконцерт хыркәшан арҿиаратә коллективқәа еицынарыгӡаз ахәра ашәала. Ауахәама анҭыҵ анкьа аҵәҵәасырҭа иахьаҭыԥыз аргылараҟынтә ашҭаҿ еизаз ажәлар рзы Сретентәи ауахәама ашәаҳәаҩцәа Урыстәылатәи амилаҭ шәақәа нарыгӡеит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Абаза ТВ.